Thokozani gogo-Parafini insizwa kaNdobile ushele inkomo ekungenzeki ebantwini kuyenzeka kaParafini. Thokozani uthi uParafini isivumelwano usenza ngokwakho. Uyakwazi ukuthi uvume into emaphupheni. Abantu abathatha xa bakuvumisile emaphupheni uvume ungayazi uvuma xa uvuma ukuthi isilwane singena apha kuwe emlonyeni singene emzimbeni. Laa nto uzobe uyivume ulele okanye uvume emathungweni. Uyakwazi ukuthi uhambe uyothatha isithwalo, uyothatha loo nto leyo uzube le nto uyivume ngokwakho. Isivumelwano senze mavume into ngokwakho, uyivume loo nto leyo ngokwakho. Inzima loo nto leyo ngokwakho uba uyawuvuma wathatha izinqumo, uthatha izifungo. Inzima loo nto leyo ubhreyikhe ezovumelwano, uyazi ukuthi uzosetyenzwa. Uyakwazi ukuthi amagqwirha akuvumise athi thatha laa nto phaa akuthume, athi thatha laa nto kanti wena ucinga kanti uyavunyiswa. Loo nto uzayivuma ubone usokola, ubone uthini, ubone into zakho zihamba kakubi, kanti wena wenza isivumelwano nalaa mntu wakutrika, waqhatha laa mntu wenza isivumelwano into ezokusokolisa uzibone usokola. Isivumelwano esingenamandla sisivumelwano wenza into ungayazi wena mntu kanti bayakwenzisa, kanti bakuqhatha wathi ungayazi ukuthi isivumelwano sesona sivumelwano uba wawungayazi wawuyenza usenziswa. Ilula ke leyo into. Eyona nto inzima wawuyazi uba uzophila olu hlobo, wawuyazi uba kuzoba nento funeke ugqithe kuzo. Inzima funeka usokole, funeka kuliwe uba wena uthini wenza isivumelwano, wenza ikhontrakthi. Iba nzima ke uhliphuza phakathi kwekhontrakthi. Funeka ube yindoda yamadoda, ungabi weak. Thokozani Parafini insizwa kaNdobile ushe libhaca liphankomo ayoyiki ngokoyikiswa, hayi yindoda yamadoda. Ushe libhaca apha eKapa kwelentlanzi, kodwa sibuya ngapha kuMountfresh, Mount Frere okhokho bethu. Thokozani.